Croeso nôl I chi I Sioe Lath Cymru. Wel, mae'r diwydiant llath wedi bod yn cryn dipyn o bwysau'n ddiweddar gyda ffrisiau yn gostwng a chostau uwch. Ond mae yna lygedyn o obaith yn ddiweddar wrth I brisiau gynyddu yn raddol bach. Hefyd dros yr wythnosau diwethaf, mae'r cod ymarfer gwirfoddol wedi ei gadarnhau, ac mae'r dirprwy weinidog amaeth Alun Davies wedi cyhoeddi cefnogaeth ariannol ychwanegol i'r diwydiant llath. Wel, ni actually wedi gyhoeddi rhywbeth dros 3 miliwn o bunnoedd ar gyfer y diwydiant llaeth. A dyn ni'n buddsoddi mewn peth fel cyswllt Ffermio I helpu pobl gyda busnes. A un o'r pethau dwi eisiau gwneud fel gweinidog I sicrhau bod ffermwyr yn gallu ffarmio ac ddim trio wneud pethau dros pobl, a rhan pobl. So ro y cyfle I bobl bod yn rhan o gwaithdai siarad gyda ffermwyr eraill, dysgu sgiliau falle newydd, ac wedyn ni rheoli'r ffarm yn y ffordd maen nhw eisiau rheoli'r ffarm, ond yn wneud yn fwy efficient. Mae'r voluntary code yma wedi cael ei arwyddo. A un o'r bethau mi wna'n sicrhau chi fyddai'n gweithio'n galed I wneud siŵr bod y person yma sydd yn mynd I adolygu'r cod mewn grym yn syth, waith heb o'i gael o mewn 12 mis, mae eisiau fo rwan mewn gryno. A sut ych chi wedyn yn mynd I fynd ati I fugeilio'r cod gwirfoddol yma? Wel, dwi wedi wneud yn glir iawn I Lywodraeth y Deyrnas Unedig mod I eisiau gweld y fframwaith, y gyfraith I sicrhau bod y cod yn cael ei weithredu. Dwi wedi gweud hynny wrth y Llywodraeth yn San Steffan sawl tro. Dwi'n gobeithio cwrdd â nhw unwaith eto I bwysleisio pwysigrwydd o hynny yn ystod y misoedd nesaf. Dwi'n gwybod bod hi'n cael ei drafod yn San Steffan yn wythnosau nesaf. Y cam nesaf falle fydd cyhoeddi rhyw fath o deddfwriaeth a gweud wrth y diwydiant, ydy'r hyn y fath o cyfeiriad ydych chi eisiau ni symud ynddo fe. Chi'n gweld yna ddyfodol llywyrchus I ffermio llaeth yma yng Nghymru? Hollol sicr. Hon yw'r trydydd sioe a'r 20 i'w chynnal yma yng Nghaerfyrddin, ac mae'n mynd o nerth I nerth yn flynyddol. Fi'n gyda mwy o bobl, mae Lenny yna wedi gweld mi erioed. Mae'n bwysig am y llwaith, hyd yn oed os nag wyt ti'n gwneud busnes, mae'n bwysig bod ti yma. Ten ni ddim yma, ddyn nhw'n gweud, beth sy'n bod yn nhw te, mae'n bwysig bod ni yma. Ni di elwa o ala gwartheg mas I Gogledd Iwerddon trwy ennill yn y sioe mawr. Ni di ennill mae heddi a cael y cydwobr yn fe. Gerbyn hyn, mae diddordeb gyda Columbia yn y bryd hefyd. Mae'n moyn lot o semen mas yna ac embryos hefyd yn fe, ar un. Mae'r eisiau yn neud yn dda. Wel, rwy wedi mwynhau'r diwrnod mas draw. Oedd yn rhan rhydedd, fel un o'r gychwynodd y sioe 4 mlynedd hugen yn ôl, yn dweud breuddwydio ni ddim bydde fath beth yn cael ei chynnal fan yma nawr. Mae wedi bod yn lwyddiant tu allan, mae wedi bod yn lwyddiant yn y cylch mawr, mae wedi bod yn lwyddiant tu fewn yn y stondinau. Bob mis I ni'n ymweld â myfyriwr gwahanol. Ar wythnos hon mae Alun wedi bod dros y ffin I swydd Garloiw. Nôl y 1845, fi sefydlwyd y Coleg Amaethyddol cyntaf o'i fath drwy'r Deyrnas Unedig, a hynny yma yn Cirencester. A dros y blynyddoedd mae'r lleoliad yma wedi denu myfyrwyr niferus o Gymru, a dwi wedi dod I gyfarfod ag un ohonyn nhw. Merch o lan ffarm Idole Sir Gaerfyrddin ydy Anna Bowen. A bellach, mae hi ar ei ail flwyddyn yma yn astudio cwrs rheolaeth amaethyddol ag ecwain rhyngwladol. Felly Anna, dweithai, be nath I ti ddod mor bell a Cirencester I astudio? Des I yma oherwydd dyma'r lle gorau yn y byd I astudio amaeth a pynciau tebyg. Lle gyda fi yn coleg feilfeddygol yn Llundain, ond nes I penderfynu bod cyfleoedd yn dod yma yn well cyfleoedd o astudio feilfeddygaeth. Rydyn astudio gwyfo'r ceffylau a diwydiant ceffylau, amaeth, Ffrangeg a pynciau busnes hefyd. Ac felly, dwi'n deall bod ti'n gweithio dipyn mewn labordau hefyd. Mae yna lot o wyddoniaeth yn perthyn I hyn. Beth ydyn digwydd yn fanno? Oes, mae wedi gwneud sawl modiwl gwyfor. Blwyddyn diwetha, rydyn ni wedi gwneud gwaith yn astudio bwyd, da defed a edrych ar y percentage o protein a fibre yn y bwyd nhw trwy analysis yn y labordy. A ni hefyd wneud gwaith dan microscope a mae rai
weithiau rydyn ni'n gwneud gwaith dissections hefyd. Diddordeb pennaf Anna ydy ceffylau, ac mae wrth ei bodd yn ei canol. Gymaint felly fel bod wedi dod a'i cheffyl ei hun i'r coleg. A dros y flwyddyn nesaf mae'n gobeithio teithio dramor i ddysgu mwy am y sector geffylau. Felly Anna, dweud beth yw'r cydbwysedd rhwng yr ochr ymarferol a'r ochr astudiaethau ceffylau? Wel, dyw'r ochr ymarferol dim byd i wneud o'r cwrs yma. Academaidd yn unig yw'r cwrsiau yn Cirencester. Ond fe wedi dod lan ar ceffyl a rydyn trio marchogaeth bron pob dydd fe 4-5 gwaith yr wythnos o leia. Ac felly pa fath o gyfleon sy'n mynd i ddod yn ystod dy gwrs fan hyn i ti deithio i ymwneud â cheffylau? Wel, mae 2 trip tramor yn dod gyda'r cwrs rydw i arno. Yn Ebrill, y blwyddyn nesaf, ni'n mynd allan i Kentucky am pythefnos a hanner i edrych ar y diwydiant ceffylau raso allan fyna. A wedyn, blwyddyn i nawr, byddai'n mynd allan i Ffrainc a'r Almaen am eto am 2 wythnos a hanner i edrych ar y diwydiant ceffylau chwaraeon mas fyna, so ceffylau sydd yn cystadlu y cystadlaethau neidio a dressage. A wedyn, dos ni'n ôl yn bach hefyd i'r ochr amaethyddol gyda'r ceffylau yma. Wyt ti yn astudio amaethyddiaeth a busnes hefyd dwi'n deall? Ydw, ie. Mae'n y blwyddyn cyntaf o'n i wedi astudio modiwlau yn gwyfo'r tir. A blwyddyn yma ni'n gwneud modiwlau yn farm enterprise management, felly ni'n edrych ar tyfu crops a bridio anifeiliaid a gwahanol rannau o hynny. A blwyddyn nesaf wedyn ni'n edrych ar sut mae amaeth yn newid a y cyfleoedd sydd yn dod allan o'n ni. Wyt ti'n uchelgeisiol hefyd, felly? Ie, fi'n credu fy tad yn lladd fi os mae ddim yn dod mas y grafa. Ie, wrth gwrs. Mae'n amlwg bod Anna wedi mwynhau hun yma yn Cirencester ac yn manteisio ar y cyfleoedd sydd ar gael iddi. Mae'n chwarae polo i dîm y coleg, a mae hefyd yn gadeirydd ar gymdeithas trafod y brifysgol, yn ogystal â chael ei phenodi yn lys genad i'r coleg. A llynedd, fe wnaeth hi ennill ysgoloriaeth Sir Emrys Jones ar gyfer myfyrwyr sydd yn dod o Gymru. Blwyddyn cyntaf ces i peth arian, ces i 2 siec o'r coleg, o'r Sir Emrys Jones Memorial Fund. Dwi ddim yn mynd i cofro llawer, ond mae fe yn rhywbeth sydd yn gallu mae'n werth cael yn mae'n cadw'r ceffyl yn ffosil ond mae'n bach yn hirach. A beth am y cysylltiadau ti wedi adeiladu tu fas i'r coleg? Ti wedi cael lot o brofiad gwaith yma, swn i'n dweud? Ydy, fi wedi gwneud profiad gwaith gyda'r Wiltshire and Gloucestershire Standard, sef y papur lleol i Cirencester, a gyda'r Carmarthen Journal adre. Yr haf hyn fi'n mynd i wneud profiad gwaith am 5 mis yn Ffoslas. Rathgwrs a am wythnos gyda Horse and Hound yn Llundain. A dyn dweud yn bach ddyn ni am y sefyllfa adre, do ti rioed eisiau bod yn ffarmwr, mae dy rieni'n godro, yndyn nhw? Ydyn, mae'n godro gwertheg adre. Na, fy gweithio fel ar y ffarm adre byth really yn opsiwn. Frawd fi wedi dod adre i ffarmo a fe bydd yn gwneud y gwaith hands-on. Fi'n credu o hyd disgwyl i fi mynd i prifysgol a cael swydd ar ôl ysgol. A wyt ti'n teimlo bod ots gen ti llew ti'n gweithio yn y diwedd ti eisiau mynd yn ôl i Gymru er enghraifft? Fe'n mynd ble bynnag mae gwaith. Fel yn credu yn y sefyllfa mae pobl yn nawr, sa'n credu bod chi'n gallu bod yn rhy ffyslyd, ond na, fe'n dilyn y gwaith fi'n credu. Beth am y dyfodol felly? Mae gen ti flwyddyn a hanner eto i bob pwrpas, oes e? Oes, ar ôl gorffen y gradd hyn, fi'n gobeithio aros mlaen am blwyddyn arall yn gwneud MSc in Rural Estate Management. A wedyn, sa'n siŵr beth fi eisiau gwneud ar ôl ni. Mae diddordeb da fi'n ysgrifennu i'r gwasg amaethyddol ac Cefn Gwlad. Fi'n edrych ar ymuno'r Bafin felly hefyd, neu gweithio i rhywun fel y Countryside Alliance ynglyn â materion Cefn Gwlad. Wedi'r holl gystadlu, mae'r foment fawr wedi cyrraedd, gyda 6 bryd yn mynd ben a'i gilydd i frwydro i ennill prif bencampwr y sioe. Wedi gormes agos iawn, enillydd y brif bencampwriaeth oedd y Fuwch Holstein o eiddo Simon a Sian Davies a Kevin a Cathy Thomas o'r Fiches Castell Hyfryd.
llongyfarchiadau mawr iawn wedi Simon, arbennig o dda. Cyrraedd y brig unwaith eto. Odi, wel, mae hwn yn un pen capwriaeth so ni di ennill yn tybyd yn y sioe laeth, a ni di ennill e heddi, a bod yn edrych ar y gored yn ei heddi, a ni ofod y mwn i gyd. Odi Glei, sbyrti Rosina, brenhines a gwartheg godro, mae e'n neilldiol o fywch. A mae yna daith i fod iddi cyn bo hir, dwi'n clywed. Sioe nesaf nawr, os ydy'r popeth off yn iawn, yw mas i Switzerland yn dechrau mis Mawrth. Wel, croes i bysedd, pob lwc i chi, ac i sbyrti Rosina draw yn y Swister. Cyfle nawr i chi ennill gwobr. Dyma chi terwyn gyda manylion cystadleuaeth y trailers. Wel, siwt hoffech chi ennill un o 3 thriller Ifor Williams. Wel, dyna beth sydd gyda ni yn y fantol yn y cystadleuaeth fawr ni eleni. Felly, diolch ni gymryd cipolwg ar y gwobre. A dyma'r wobr gyntaf te, y trailer to isel y TA5. Mae hwn yn 8 troedfedd ac mae'n cynnwys giat a gwerth y trailer yma 2,665 o bunnodd. Yn ail wedyn, y trailer IL142. Mae ochrau'r trailer yma'n cwympo a gwerth y trailer yma 1,645 o bunnodd. A dyma chi'r drydydd wobr, y trailer P6E, gwerth 670 o bunnodd. Ar wythnos hon, rydyn ni'n cyhoeddi cwestiwn rhif 5, a dyma fe i chi te. Enw cynta dirprwy weinidog amaeth Cymru. Enw cynta dirprwy weinidog amaeth Cymru. A na ni'r 5 cwestiwn i chi nawr, cadwch yr ateb yna gyda gweddill eich atebion hyd yma. Mae yna 2 gwestiwn arall i fynd, cofiwch. A chofiwch hefyd bod manylion y gystadleuaeth i gyd ar ein gwefan i s4ec.co.uk/ffermio. Na ni, pob lwc i chi gyd. A dyna ni am heddi. Pawb i weld wedi mwynhau yma yng nghanol sioe laeth Cymru 2012 ac yn mynd yma yn wyn o glist i glist. Tan y tro nesaf felly, oddi wrtha i, gweddill y criw a sbyrti Rosina brenhines y gwartheg godro. Hwyl fawr iawn i chi gyd.